Kuya Jopat, good morning. Ate Jean, good morning. Chrisman, thank you.
Ate Mitch, good morning, good morning. Good morning, Ate Mitch. Musta ang birthday? Sa GC ko lang kasi yun nalaman, Ate Mitch. Hindi ka nagpa, hindi ka nagpa-live. Adobo Rider, good morning, good morning. Thank you sa pagdaan. Good morning dyan, good morning.
Thank you, Ate Joy. Thank you. GB Vlog, thank you. Lalabing lang po. Nood po kayo at share na rin po sa sana. Salamat po. Sabit natin yan. GB Vlog. Official. Thank you dyan. Yan na ganun. Yan ang sarap. Yan ang sarap. Hello, hello. Good morning dyan. Good morning. Raquel and Sorsogon. Thank you, thank you. Raquel and Sorsogon. Lagyan po kita ng jacket. Thank you sa pagbisita. May jacket ka na po, Ate Raquel. And Sorsogon. Sorsogon. Malapit po ba kayo, Ate Raquel, sa ano? Sa may pier ng Sorsogon? Sorsogon. Malapit po ba kayo, Ate Raquel, sa ano? Sa may pier ng Sorsogon?
Neighbor, neighbor, good morning. Ate Ning, good morning. Ate Joy, good morning. Thank you sa pagtambay. Thank you dyan. Thank you po, Ate Ning. Kaya ano po kayo mo, madali araw na dyan. Neighbor, Ate Joy. Thank you po, thank you. Neighbor, thank you. Thank you sa patang sa
Morning, Ate Jean. Good morning. Mami, good morning. Kabagi. Thank you. Lagyan po kita ng jacket. May jacket ka na po, Ate Kabagis. Thank you po sa pagbisita. Thank you.
Magluluto pa si maya-maya bunso. Kaya habang walang ginagawa, mag-LS muna. Thank you po, Ate Kabagis. Thank you. Malapit na rin naman po mag-init kasi magluluto ang tanghalian.
Sige po, Ate Joy. Thank you. Salamat po.